Куян исемле бәләкәй генә бер авылга Мәскәүдән яшь гаилә яшәргә килә. Арслан, бүлексә милиционеры, Гөлнара, табиб. Әйдә, рәхим ит. Монда ошо өй була инде. Күп тә үтмәй, Арслан эше буенча ике азнага башкалага китә. Ә Гөлнара бында кала. Яшәячәк өен һәм эшләячәк эш урынын медпункты рәткә килтерә. Һаумыһығыҙ? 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 Нәмә булды, а? Һаумыһығыҙ? Һаумы? My name is Рамиль. Һы? Hello. Ah, ah, ah! Ay, ay, oh. Алла, ой. Шулай бер аҙна үтеп тә китә. Эй, хәтер тигәнең мынау туалеты белән ҡәһәр төшкөрө. Һуң нәмә кәрәк һиңә был туалет? Ҡуй инде, ҡуй. Эй, Алла. Һөйөклөм, һинме бында? Так, так, так. Һин нимә эшләп йөрөйһөң бында, алйот? Ә мин теге балыҡ тоторға килгәйнем бында. Ниндәй? Ниндәй балыҡ? Шунан ҡабамы? Ә, нимә? Кем ҡаба? Ә? Балыҡты әйтәм. Алтынына оҡшарға тырышып, көҙгөгә ҡарап ултыра инеңме? Юҡсы, күҙемә серекәй кереп бара ине, шуны алдым. Серекәй не дурак. Кемдең күҙенә керергә белә ул? Ә минең күҙем нимә белән оҡшамай һиңә, ә? Ул һинең кәрәкмәгән яҡҡа ҡарай, белдеңме? Нисек кәрәкмәгән яҡҡа ҡарай? Мин балыҡ тоторға килдем. Ә һин үҙең бына унда ҡыҙыу ураҡ ваҡытынан шәп йөрөйһөң, ә? Беренсенән, бөгөн минең ял көнө, понял? Икенсенән, мин дә балыҡ тотам. Так, ҡайҙа? Һыпырт әле менән. Минең балыҡты ҡурҡытаһың юғиһә. Иң тәүҙә бында мин килдем, белдеңме? Мин балыҡ тоторға килдем, белдеңме? Нәмәкәй, белдеңме? Һағыҙ ахмаҡ, йәмеше бараһың да бында. Хәҙер күрһәтермен мин һиңә һағыҙаҡты, күрҙеңме? Был ни хикмәт? Нәмә? Ҡурҡтыңмы? Ҡармағыңды ал, иҫәр. Ә был бында нимә эшләп йөрөй ул? Иҫәр. Кереп йәшнәйләп тиҙерәк, иҫәр тим мин һиңә, кел. Кереп ҡарағына һин алып килгәнеңдер әле. Кит әле. Һин алып килдеңме тим? Тимәк, һеҙ ике брат акробат. Алдан уҡ һөйләшеп килешеп ҡуйғанһығыҙ. Һинеңсә, ул иҫәр менән нәмә тураһында һөйләшергә тейешмен, ә? Мин хәҙер бөтәһен дә аңланым. Гөлнарочкамды тартып алырға әйткәнһегеҙ. Нимә? Ул андай эштә как-нибудь үҙем. Сығамы? Сығам. Хәҙер ҡарарбыҙ. Гөлнара, һинме был? Рәмил, Һин бында нишләп йөрөйһөң? Мин? Балыҡ тоторға килдем. Так, так, так. Шуны иҫбат итергә кәрәк ине лә. Тимәк, уның исеме Балыҡ. Һөйләшеп килдегеҙ инде, алйоттар, шулаймы? Тағын бер тапҡыр һорайым. Рәмил, таң һарыһы белән бында нишләп йөрөйһөң, ә? А? А? Мин балыҡ ҡармаҡларға тип килгәйнем. Шулай. Бөтәгеҙ ҙә теләйһегеҙ. Ана шул бер урынығыҙҙа ҡармаҡ менән аҫып ҡуйырға кәрәк. Был нәмә был? Нимә? Сәскәгә балыҡ ҡармаҡларға әйткәйнеңме, а? Йә, әйтегеҙ әле. Бөттө баш, егеттәр. Хәҙер ысынлап та берәй еребеҙҙән аҫып ҡуясаҡтар. Керегеҙ тиҙерәк бәҙрәфкә. Әйҙә. Тимерхан, әгәр матур булғың килһә, көн дә иртән йүгер, ана теге врачиха һымаҡ тип әйтеп әйтә. Ул көн дә иртән йылға буйында йүгерә икән. Эше булмағас йүгерә инде. Биҙәнеп төҙәнеүҙән башҡа эше бармы ни уның? Минең теге ҡартлас яңы итәк артынан сабырға әҙер генә тора. Минеке ул. Бер һорауға яуапһыҙ ҡалдырмай. Бер ул ғына грамотный ҙа, бер ул ғына воспитанный. Эй, минеке лә шулай ти. Үҙе бигерәк сибәр бит әле ул ти. Ҡәһәрем. Улар Гөлнараны сәйнәйҙәр бит. Бөттө баш, бөттө баш. Шам! Гөлнараһы ла ирҙәр янынан тыныс ҡына үтәлмәй. Кит, беҙҙекеләргә һуң. Шул ғына етә. Тома һуҡырға әйләнеп үҙ бисәләрен дә күрмәйҙәр. Йә, әйт әле, ҡайһы ере менән ул беҙҙән артыҡ, ә? Эйе шул. Беҙ үҙебеҙҙе баһалай ғына белмәйбеҙ, ҡыҙҙар. Әйтмә лә. Бына, сәстәремә ҡара әле. Килешәме? Килешәме? Ҡалаҡҡа һалып йоторлоҡ. Ә үҙең һуң, үҙең. Ҡара әле, ниндәй нескә бил. Ә атлап йөрөү. Ә күлдәгең ҡайһылай килешә. Эйе. Ысынмы? Эх, иҫләйһеңме йәш саҡтарҙы? Нисегерәк кенә теттерә торғайны ҡыйыма? Талы, талы, талы бөгөлөп тора, талы, талы, талы бөгөлөп тора, талы күрә көлөп тора, талы күрә көлөп тора. Бөттө баш, бөттө баш, бөттө баш. Ҡалды муйын һерәйе. Яп ауыҙыңды, һин дә яп. Ана, теге килә. Враг номер 1. Һаумыһығыҙ! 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 Һаумыһығыҙ. Был һеҙгә. Рәхмәт. Нигә көлә ул? Әллә беҙҙән инде? Бөтөнләй намыҫы юҡ икән. Бөтә әле һеҙҙең арҡала алйоты йөрө. Һин үҙең алйот. Белдеңме, иҙән? Шулаймы? Эйе, шулай. Белдеңме? Үҙең дә бел. Үҙең алйот. Эйе. Бас порву! Нимә ул? Белмәгән. Беҙҙең ерҙәр бында нәмә эшләй ул? Улар бит Гөлнараға ҡарарға килгәндәр. Мин һиңә кәзә тәкәһенә сәскә кеүек йәш, матур сағымды әрәм иттем. Ә һин мине мәсхәрәгә ҡалдыраһың. Әйтеп торам бит, мин һиңә балыҡҡа барҙым тип өйөңдө беләйҙә. Яб ауыҙыңды! Алдаҡсы оятһыҙ! Беләм инде мин ниндәй балыҡ, ниндәй ҡармаҡҡа эләктерергә йөрөгәнеңде лә беләм. Әйҙә, әйҙә, һөйләнмәй генә эшләйәме? Ғибрәт. Башҡа һыймай. Кеше күҙенә күренергә оят. Ҡырҡҡа етеп нимә ҡыланаһың бит, ә? Балаларҙан оялыр инең исмаһам. Ҡарт ишәк! Ҡарт ишәк, ҡарт ишәк. Төртөрмөн дә серемен йөк башынан. Көйләнеп. Осам! Йәнем күккә оса! Рәхәт! Эй, нимә эшләп тораһың? Йоҡлап киттеңме әллә? Өйөр айғыры! Өйөр айғыры, ә? Ярай. Өйөр айғыры, тимәк. Күрһәтермен әле. Күрһәтермен әле өйөр айғырын мин һиңә. Йә, малҡай. Бынау мин һине! Әйҙә, тимер толпарат! Иркен тормошҡа сығабыҙ! Инергә мөмкинме? Әйе, үтегеҙ. Һаумыһығыҙ, Гөлнара. Һаумыһығыҙ, Тимерхан. Беләһегеҙме, мин ауырып киттем шикелле. Көнө буйына яланда эшләп йөрөп, башҡа ҡояш ҡапты шикелле. Ой. Ултырығыҙ. А? А? Ултырығыҙ. А, ә? Баҫымығыҙҙы үлсәйем. Сисегеҙ. А? Пиджагығыҙҙы сисегеҙ. А, Йөҙҙә егермегә һикһән. Һеҙҙең баҫымығыҙ бик шәп. Һеҙ һауһығыҙ. Һеҙҙең кеүек ныҡ ирҙәргә, ныҡ ирҙәр ҡояшҡа бирешмәй. Юҡ, юҡ, Гөлнарочка. Һеҙ янымда булған ваҡытта мин бер ниндәй ҙә ҡояшҡа ла бирешмәм. Тимерхан, һеҙ әллә нимәләр һөйләйһегеҙ? Әллә нимә түгел. Тимерхан. Гөлнарочка. Алығыҙ ҡулдарығыҙҙы. Һеҙҙе беренсе тапҡыр күргәндән мин һеҙҙең өҫтөнә утҡа ла, һыуға ла керергә әҙер икәнлегемде аңланым. Һеҙ нимә? Тимерхан, алығыҙ ҡулдарығыҙҙы. Беләһегеҙме? Гөлнарочка. Минең һөйөүем Был донъялағы бөтә нәмәгә ҡарағанда ла көслөрәк. Эйе. Ә ҡатынығыҙҙан ҡурҡмайһығыҙмы, ә? Ул бит асыуланыр, Тимерхан. Ҡурк, ҡурҡмайым. Мин бит уны менә, менә, менә ҡыҫҡан дилбегә лә тотам, менә. Ну, хайуан. Ну, эләктерәм бит мин һине. Ҡайҙа йөрөй икән? Гөлнара янына киттеңме? Ну, үҙеңә мөгөҙ ҡуям, паразит. Һеҙ хаҡлыһығыҙ, Гөлнара. Минең бисә бит торғаны бер аждаһа, иблис. Беләһегеҙме, Гөлнарочка? Китәйек был ауылдан. Мин, мин, мин бит һеҙ- һеҙгә өс ҡатлы йорт төҙөп бирәсәкмен. Гөлнарочка, Гөлнарочка, мин, мин, мин бит мин йәшәй алмайым, Гөлнарочка, йәшәй алмайым. Тынысланығыҙ. Ултырығыҙ урынығыҙға. Беләһегеҙме, Тимерхан? Ә миндә бик шәп фекер уянды. Ниндәй? Иртәгә мин клубта мин бик ҡыҙыҡлы лекция уҡыясаҡмын. Ә унан һуң яңы һинд фильмын күрһәтәсәктәр. Лекция уҡығас, мин һиҙҙермәйсә генә залдан сығып китәсәкмен. Ә һеҙ минең арттан йүнәлерһегеҙ. Мин иртәгә һеҙҙе үҙемә сәк-сәккә саҡырам. Минең сәк-сәгемде тәмләп ҡарарға беҙгә бер кем дә ҡамасауламаясаҡ. Бер-беребеҙҙе яҡыныраҡ та белербеҙ, ә, Тимерхан? Аңлашылды. Бары ла аңлашылды. Сәк-сәк. Әйе, сәк-сәк. Тик ҡыйбатлы бүләкһеҙ миңә килеп йөрөмәгеҙ. Бара ла булыр. Сәк-сәк. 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 Нимә тип мин һиңә бәлештәр бешерәмдер? Тәмлеме ул, юҡмы ул, уға барыбер. Һин тип тырышҡан мин алйот. Нисек һине ер күтәрә? Алмалай бына тигән ҡатының бар. Яратам тиһәң бына тигән балаң бар. Ун кешеләрҙән оялыр мин исмаһам. Ҡәбәхәт. It was a teenage wedding and the old folks wished them well. You could see that the air did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks. It goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room rope on sale. The coolerator was crammed with TV dinners and ginger ale. But when Pierre found work, the little money Эй, һин! Уян әле! Хайуан! Нимәңде ҡарап ултыраһың? Һиңә үҙәккә почта артынан барырға кәрәк. Тук-тук-тук. Иҫәнмеһегеҙ? Әйе, әйе, үтегеҙ. Ә, Марат, һаумыһығыҙ, ултырығыҙ, үтегеҙ. Нимә булды? Э, булды шул, Гөлнара. Мин ауырыйым шикелле. Ярай, борсолмағыҙ. Беҙ һеҙҙе дауаларбыҙ. Ага. Ҡайһы ерегеҙ ауырта инде, Марат? Минең йөрәгем ауырта. Шулаймы ни, Марат? Борсолмағыҙ, хәҙер беҙ һеҙҙе ҡарайбыҙ, Марат. Үтегеҙ. Сисенегеҙ. Күлдәгегеҙҙе күтәрегеҙ. Һеҙҙең йөрәгегеҙ, Марат, бик һәйбәт эшләй. Ә бына тәмәке тартыуығыҙҙы ташларға тура килер. Быны һеҙҙең үпкәгеҙ талап итә. Гөлнара, һин минеке бул, ә? Мин һинең өсөн барыһын да эшләрмен, ә? Һеҙҙең ҡатынығыҙ быға риза булыр микән, ә, Марат? Ә мин уны, ух! Ҡәбәхәт! Беләһегеҙме, Марат, мин һеҙҙе иртәгә үҙемә сәк-сәккә саҡырам. Тик ҡиммәтле бүләкһеҙ килмәгеҙ, йәме? Юғиһә сәк-сәк башҡа берәүгә эләгергә мөмкин. Йәме, Марат? Сәк-сәк минеке генә буласаҡ. Марат, һеҙ район үҙәгенә йыйынаһығыҙ бөгөн, шулаймы? Ә, эйе, эйе, э. Бына ошо хатты ла үҙегеҙ менән алып китмәҫһегеҙ микән, Марат? Мин бит районда иң шәп почтальон. Һә дигәнсә апарырмын. Бөгөн өлгөрмәҫмен тип ҡурҡҡайным. Рәхмәт инде һеҙгә. Ә, сер булмаһа, был хат кемгә? Юҡ, сер түгел. Ул минең иремә. Иремә? Мин уның менән айырылышам. Бында шундай ирҙәр. О, мына дөрөҫ. Мин бит мощный парень. Хатығыҙҙы бер сәғәт тә түгел, ярты сәғәт тә апарып үткәрермен. Һә тигәнсе. Сәк-сәк, минеке булыр. Әле генә өйләнешкәйнек. Нисек теҙләнеп, ҡулымды һорағайның. Хатта шиғырҙар яҙа торғайның. Инглиз телендә. Пушкин хренов. Һиңә сыҡҡан мин алйот. Бесән саба белмәйһең. Утын яра белмәйһең. Һәүкә, һәүкә. Хатта өйҙәге ҡаҙаҡты ла мин ҡағам бит. Excuse me, please. А, нимә тинең? Ҡара нисек хыялланып тора, ә? Бар тағы бер биҙрә сығар. Yes. Һаумыһығыҙ, Гөлнара? Йәғни hello. Иҫәнмеһегеҙ, Рамил. Йә, ни йомош? Бына дауаланырға тип килдем әле. Сәскәләр менәнме? Был һеҙгә. Рәхмәт. Йә. Ә ҡатынығыҙ ни хәлдә? Арыу ғына. Бар, ҡәҙерлем, дауаланып кил, ти. Ас ишекте тим мин һиңә! Хәҙер башыңды өҙөп алам! Ысынлап та ҡатынығыҙ үҙе шулай тинеме, ә? А, эйе, Гөлнара һине һауыҡтырыр тине. Ярай, уныһы һеҙҙең нимәгеҙ ауыртыуына ҡарап. Бына һуңғы ваҡытта күҙҙәрем насар күрә башланы бит әле. Йә, әйҙәгеҙ тикшерәйек. Үтегеҙ был яҡҡа. Бер күҙегеҙҙе йомоғоҙ. Н. Б. М. К. О. У. Йо. Аша. Рамил, Рамил. Рамил, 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 Рамил. Һеҙҙең күҙҙәрегеҙ ысынлап та бик насар күрә. Һеҙгә күберәк кишер ашарға кәрәк, Рамил. Гөлнара, я помню чудное мгна... Рамил, иртәгә миңә кинофильмдан һуң сәк-сәк ашарға килегеҙ, яраймы? Угу. Ләйсән. Ләйсән. Ләйсән, һин бындамы ни? Һөт эсеп ал, Пушкин. Excuse me, please. Эй! Нәмә булды? Хайуан! Тимерхан! Ҡайтып та еттеңме ни, бисәкәй? Өйөр айғыры. Былай башҡа йәшәп булмай. Ҡыҙҙар, был эт минең йәнемде генә ашанып итә. Түҙер хәлем ҡалманы. Минеке лә. Ана шул врачиха тураһында ғына уйлай. Минең яҡҡа боролоп та ҡарамай хатта. Минең Пушкин аҙғын яңынан шиғырҙар яҙа башланы. Мәскәү һынлы Мәскәүҙән беҙҙең Ҡуян ауылына ней бысағыма тип килделәр икән улар. Ҡыҙҙар, мин әйтәм тегендә, Мәскәүҙә берәй эш боҙҙолар микән әллә? Эйе. Моғайын ул Мәскәүҙәге бөтә ирҙәрҙе аҙҙырып бөткәндер ҙә, беҙҙең ирҙәргә килгәндер. Тегеһе лә әйтәм, участковый ире. Быны ҡалдырҙы ла, үҙе һыҙҙы. Ысынлап та. Бында бер ғиллә бар, ҡыҙҙар. Эйе. Ире уны беҙгә алып килеп ташланы ла, үҙе кире Мәскәүгә ҡасып киткәндер, ә? Һәм нәмә? Теге Гөлнара ҡартайғансы беҙҙең нервыла уйнар микән, ә? Уның үҙен күреү түгел, хатта исемен дә ишеткем килмәй. Тура килер ахыры. Ҡыҙҙар, һуң нимә эшләйбеҙ һуң, ә? Беҙ бит ирҙәребеҙҙән ҡолаҡ ҡағасаҡбыҙ. Әллә ысынлап шулай яҡшыраҡ та булыр микән, ә? Ә мин Мара тигәнде ныҡ яратам. Мине ташлап китеүен күҙ алдыма ла килтерә алмайым. Минең Тимерханыма таба менән кисә бик йәтеш эләкте эләгеүен. Әммә бит былар барыһы ла тик уға булған оло мөхәббәттән генә, ҡыҙҙар. Ул шундай һәйбәт, шундай йоморо, йомшаҡ ҡына. Беҙҙең балалар ҙа бит уға ике тамсы һыу һымаҡ оҡшағандар. Ә беҙ Рәмил менән бәпе салырға хыялланғайныҡ. Ул да атаһына оҡшап Пушкин булыр тигән. Йә булды, ҡыҙҙар. Етте. Мыжып ултырмайыҡ әле. Ни ҙә булһа эшләргә кәрәк бит һуң. Ерҙәребеҙгә берәй яза уйлап табайыҡ. Ситкә йөрөмәһендәр. Ҡыҙҙар, ә бәлки беҙ үҙебеҙ ғәйеплелер, ә? Яңы итәк күреү менән беҙҙең ирҙәр бит аҙҙылар. Юҡ инде. Юҡ инде. Бында барыһына ла Гөлнара ғәйепле. Мәскәүҙән килеп, беҙҙең ауыл урамынан арт яғын борғаландырып йөрөй башланы. Ә беҙҙең ирҙәр бит ундайға күнекмәгән. Улар баштарын юғалттылар ҙа. Ә беләһегеҙме нимә? Мин ул Гөлнараға иртәгә нимә тип әйтәм? Күҙенә туп-тура ҡарайым да. Гөлнара, ҡайҙан килдең? Шунда кит тип әйтәм. Ә шунан мин уны Ә ниңә иртәгәне көтөргә? Мин бында. Гөлнара. Сегодня праздник у девчат, сегодня будут танцы. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Стоят, стоят, стоят девчонки. О! Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Һаумыһығыҙ, иптәштәр! Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Бөгөн беҙҙең Ҡуян ауылы табибы Гөлнара ханым һеҙҙең алдығыҙҙа ғаиләне нисек һаҡлап алып ҡалыу тураһында лекция уҡыясаҡ. Рәхим итегеҙ, Гөлнара ханым. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле иптәштәр. Бөгөнгө лекциябыҙ ғаилә мөнәсәбәттәре тураһында. Ғаилә мөнәсәбәттәрендә бер-береңде аңламау, ризаһыҙлыҡ мөһим роль уйнап тора. Былар күп осраҡта бер-береңдең мохтажлыҡтарыңды ҡәнәғәтләндерә алмауҙан барлыҡҡа килә. Ошоларҙан сығып, ризаһыҙлыҡтарҙың төп сәбәптәре. Ир менән ҡатын араһындағы психик яҡтан енси тап килмәүе. Үҙеңдең мин-минлегеңдең ҡәнәғәтләндерелмәүе, иптәшеңдең яҡшы яҡтарын күрмәү һәм хөрмәт итмәү. Ыңғай эмоцияларҙың ҡәнәғәтләндерелмәүе, наҙ, аңлау, ихтирам һәм иғтибар етешмәүе. Тормош иптәшеңдең тик үҙ теләктәре тураһында ғына уйлауы. Йәғни, мәҫәлән, алкоголь, наркотиктар ҡулланыу һәм тәмәке тартыу. Ғаилә аҡсаһын тик үҙенә генә сарыф итеүе. Ата-әсәгә булған мөнәсәбәттә, балалар тәрбиәләүҙә, йорт хужалығы эштәрендә бер ниндәй ҙә ярҙам булмауы. Ҡыҙыҡһыныуҙарҙың, күңел асыу сараларының тап килмәүе. Бына ошо, былар бөтәһе лә ғаиләнең тарҡалыуына алып килә. Шуның өсөн бөгөн беҙ һеҙгә бер нисә кәңәш биреп үтер инек. Шулай итеп, беренсе кәңәш үҙ-үҙеңде ихтирам итеү. Тормош иптәшеңдең, уның ата-әсәһенең, балаларыңдың, күрше-күләнеңдең, яҡындарыңдың үҙ-үҙеңде ихтирам итеүен теләһәң, иң беренсе үҙеңде ихтирам итә белеү кәрәк. Икенсенән, тормош иптәшеңде ихтирам итә белеү. Иң киҫкен ваҡыттарҙа ла һәр ваҡыт хәтереңдә тот. Был кеше күптән түгел генә бит һинең иң яҡын кешең ине бит. Ул һинең балаларыңдың атаһы, йә иһә әсәһе. Балалар, бигерәк тә сит кешеләр араһында үҙеңдең тормош иптәшеңде кәмһетмә. Үҙеңдең ыңғай яҡтарыңды һәм мөмкинлектәреңде үтә ныҡ баһалама. Үҙеңде бөтә осраҡта ла хаҡлымын тип уйлама. Иғтибарлы бул. Был бигерәк тә ир-аттар һеҙгә ҡағыла. Яңы прическа, күлдәк, биҙәнеү әйберҙәре, бына ошо матурлыҡты күрмәү һәм баһалай белмәү ҡатын-ҡыҙ күңеле өсөн бик ҙур яра. Рәхмәт әйтә белеү. Тормош иптәшеңдең һиңә булған йылы һүҙҙәрен, иғтибарын, бүләктәрен күрмәү һәм баһалай белмәү. Кире осраҡта уларҙың бит ҡабатланмауы ла мөмкин, иптәштәр. Тормош иптәшеңде тыңлай һәм ишетә белеү. Үҙеңде уның урынына ҡуя белергә кәрәк. Әлбиттә, үҙ ваҡытыңды күп осраҡтарҙа нерв күҙәнәктәреңде сит кеше борсолоуҙарына сарыф иткең килмәй, әлбиттә. Әммә ләкин шуны хәтерегеҙҙә тотоғоҙ. Һеҙҙең алдығыҙҙа бит сит кеше борсолоуҙары түгел, ә яҡын, ҡәҙерле кешеңдең борсолоуҙары. Һәм иң мөһиме, тормош иптәшеңдең борсолоуҙарын уртаҡлаша белеү ғаилә ныҡлығына алып килә, иптәштәр. Ошоноң менән бөгөнгө лекциябыҙ тамам. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Булды, булды, иптәштәр. Гөлнараға шундай ҡыҙыҡлы лекция уҡыған өсөн Ҙур рәхмәт әйтке килә. Һеҙгә сер генә итеп әйтәйем, был уның диссертацияһының темаһы. Әммә үҙегеҙ беләһегеҙ, иптәштәр, беҙҙең ҡуянда был ауырыу менән бер генә ауырыу ҙа юҡ. Шулай бит, иптәштәр? Шулай, шулай, юҡ. Әгәр ҙә исмаһам бер генә сырхау табылһа, ул ҡәбәхәткә беҙ язаның иң ҡатыһын йүнәлтәсәкбеҙ. Ура, иптәштәр! Тауыш, тауыш, иптәштәр! Ә хәҙер кино. Һиндстан киноһы, 2 серия, бушлай. Колхоз түләй. Ура! Нишләйһең ул ҡара әле бына ул? Көнө буйына яланда эшләп барҙым, йоҡом килә. Ҡайтам. Бар һуң, ҡайт. Ҡайтмаҫ тием мени. Ҡайтам. Ҡайт, ҡайт, Ҡайтам да ҡайт. йоҡлайым. Ҡыттың инде. Ҡайт, бар тинем, бар. Барам. Уф. Кил бында. Ишек асыҡ, үтегеҙ. Хәйерле кис, Гөлнарочка. Әйтергә мөмкинме? Әйҙәгеҙ, үтегеҙ. Хәҙер мин киләм. И молчать с тобою назло, и шутить, даже если тяжело. Па-па-ба-би-ба-би-ба. Но ты же не за 40 земель. Так что догадайся, сумей. Догадайся ты, что у меня такой характер. Я его и так и люблю. Я его сама не терплю. Как же мне сказать, что я тебя давно люблю. Папа-баю, папи-ба. Мне с тобою очень тепло, в городе зимою тепло. На одной планете тепло, так тепло, что мгновенно я краснею. Только я решила назло. Буду делать. Скольких девушек ты еще собираешься обмануть? Извините. Я заставлю Сейчас. тебя! Заставлю! Ты несешь, идиотка! Возьми деньги и избавься от своего греха. Вздумала шантажировать меня. Ничего не выйдет. Убирайся вон! Сумасшедшая! Пошла вон! Убирайся! Бөйөклөм, туалетҡа сығып киләйем әле. Туалетҡа сығып киләйем әле. Бар. Убью тебя! Убью! Негодяй! Идиотка! Перестань! Истеричка. Бына сәксәк. Һыйланығыҙ. Рәхмәт. Был кем? Ирегеҙме? Эйе, ирем. Күптән вәғәҙә иткән килергә. Һаман юҡ. Бөтөнләй мине онотто. Эш, эш. Ә бына Айгөл һеҙҙән уңған. Һеҙ шундай иғтибарлы ир. Моғайын, яҡшы атайһығыҙҙыр. Минең арыҫланым кеүек түгел инде. Мин һәйбәт ир. Ә бына һинең арыҫланыңды Ҡуян ауылынан ҡыуып ебәрбеҙ. Миңә ҡиммәтле бүләк алырға онотманығыҙмы? Юҡ, әлбиттә. Бына был алтын балдаҡ. Һеҙҙең нескә бармаҡтарығыҙға ярар тип уйлайым. Кем ул? Минең ирем ҡайтты шикелле. Минең ирем ҡайтты. Нимә эшләргә? Нимә эшләргә? Белмәйем. Нимә эшләргә? Белмәйем, нимә эшләргә уңя. Һандыҡҡа! Һандыҡҡа! Ярай. Тиҙерәк инде, тиҙерәк. Һеҙ һандыҡта шым ғына ултырығыҙ. Юғиһә, бөгөн балалар атайһыҙ ҡаласаҡ. Арыҫлан мунсаға барғас, һеҙҙе сығарырмын, яраймы? Яҡшы. Солнце влюбили в храм. Инегеҙ. Много ль надо? Надо, чтобы друг был рядом. Песня, чтоб была на случай. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Һеҙ бында урынлаша тороғоҙ, ә мин сәксәк алып киләм. Были строчки про любовь. Человеку много ль надо, чтоб в природе был порядок, и была бы жизнь длиннее, чтобы шагать, чтоб не терла плечи ноша, повстречать людей хороших. Счастье тоже надо, тоже надо повстречать. К измученному жаждой злою сегодня ночью я приду и чистой напою водою, и примирю его с судьбою. Забудет он свою беду. Не вечен человек, не вечен. Он смертен, молит лишь о том, чтоб жизни срок продлен был Богом, и не входило горе в дом. Һиңә бит ҡайтып балаларҙың дәфтәрен тикшерер кәрәк. Әй, шул Лисәкәй, эй, эй, эй. Хәҙер мин тиҙ генә булырмын, йәме? Һи, рәхмәт. Эй, ярай инде. Һи, рәхмәт, Бар, Лисәкәй. бар. Рәхмәт. Тиҙерәк бул. Яҡшы, яҡшы, мин оҙаҡ булмаҫмын. Марат, шым ғына һөйләшәйек инде, яраймы? Ярай. Юғиһә был ишетеп ҡалыуы ихтимал. Ярай? Ярай. Гөлнара, һин беләһеңме ошо ваҡытты нисек оҙаҡ итеп көткәнемде? Шулаймы? Бына был. Бына был. Һеҙгә. Ҡайһылай матур. Ә минең Арыҫланым ундай бүләк эшләгәне юҡ. Хаҡы ла бик матурҙыр инде, әйеме? Һеҙ быны тәмләп ҡарағыҙ. Шунан нисек? Бындай сәксәкте бер ваҡытта ашап ҡараған булманы, ә? Ауыҙҙар бит. Ә һеҙҙән гүзәл уңған. Һеҙ ҡатын-ҡыҙ хеҙмәтен шундай ихлас күңелдән баһалай белә. Минең Арыҫланыма булды ни ҙә булманы. Гөлнара, ә һин минеке бул, ә? Минеке генә. Мин һине өрмәгән ергә ултыртмаҫмын, Гөлнара. Кем ул? Бымы? Юҡ. Теймә! Шәбрәк! Шунда ғына ултырығыҙ. Юғиһә ул мине лә, һеҙҙе лә үлтерәсәк. Бигерәк тә һеҙҙе. Пусть останется самой малой, чтобы знать. Инегеҙ, ишек асыҡ. Hello. Был һеҙгә, Гөлнара. Үтегеҙ, хәҙер мин сәксәк килтерәм. О, сәксәк. Вау. О. Ә был минең ирем. Ә? Әйҙәгеҙ сәксәк тәмләргә. О, хәҙер, хәҙер, хәҙер. Гөлнара, бына был һеҙгә. Рәхмәт. Алығыҙ, алығыҙ. Ҡайһылай матур бүләк. Үлтерҙегеҙ, Рәмил. Беләһегеҙме? Гүзәл һеҙҙән уңған. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы минең Арыҫланым һеҙҙең кеүек иғтибарлы түгел. Һеҙ шул тиклем заботливый. Эйе, Гөлнара, мин шундай иғтибарлы, заботливый һәм тағы ла шундай уңған, алтын ҡуллы прямо мастер. Рәмил, Ау. ә һеҙ миңә ниңә килдегеҙ, ә? Нисек инде ниңә? Ә нимә, йәш ҡыҙ ҡармаҡ һалырға була, бәлки эләгер тип уйланығыҙмы? Уң, Гөлнара, мин бит һеҙгә өйләнергә тип килдем. Кил әле бында. Кем? Ҡайҙа? Ҡайҙа? Нимә? Я Хоҙай. Үт, ҡәҙерлем. Гасят чувства иногда, у меня другое мнение. Һаумы, һөйөклөм. Йә, сәк-сәк әҙерме? Әҙер. Ә ҡунаҡтар? Бөтәһе лә үҙ урынында. Праздник у девчат. Бөттө баш. Кил әле бында. Булмайым. Биреләм, мин ғәйепле түгел. Мин бер нәмә лә белмәйем. Биреләм, биреләм, биреләм. Тимерхан! Кил бында. Йә, егеттәр. Нимә эшләйбеҙ? Суд хөкөм ҡарары ҡабул итергә сыға. Нимә эшләп ултыраһың бында? Ике брат акробат. Һеҙ бында нисек килеп эләктегеҙ, ә? Кемгә бәйләнәһең, ә? Ҡан тишә, белдеңме? Ҡара әле. Алла, валла, ҡара әле, тибәң бит. Тибәң генә күрәтеп. Атма, атма. Кисер, зинһар. Башҡа улай эшләмәйәсәкмен. Унат, унат, унат. Улар, улар йөрөнөләр, мин йөрөмәнем, мин йөрөмәнем. Улар Суд ҡарары буйынса иң ҡаты яза үлем. Стоять! Направо! Ҡылған гөнаһтарығыҙ өсөн яза алырға ваҡыт етте. Һуңғы һүҙегеҙҙе әйтегеҙ. Ғаилә ҡәҙерен аңларға ярҙам иткәнсен. Гөлнарға рәхмәт. Айгөлгә әйт, Арыҫлан. Мин уны ғына яратҡанмын икән. Шуны яңы аңланым. Мөхәббәт бер генә була икән. Мөхәббәтте һаҡлағыҙ, ғаилә усағын һүндермәгеҙ. Хуш Ҡуян ауылы халҡы. Минең хатаны ҡабатламағыҙ. Кисерегеҙ, кисер алһағыҙ. Айгөл, мин һине яратам. Ярай. Еткерермен. Рәхмәт. Мөмкин булһа, гүзәл бәғеркәйемә еткерегеҙ инде. Ҡарын юлдан киткәнемде үҙем дә һиҙмәй ҡалғанмын. Балаҡайым, әсәйеңә терәк бул. Мөмкин булһа, мине ғәфү итегеҙ. Бәхил булығыҙ. Мөмкинме? Мин дә үҙ ҡатыныма һуңғы һүҙҙәрҙе әйтәм. Рәхмәт. Ләйсән, мин һине I love you. Excuse me, please. Арыҫлан, ат төбәп йөрәгемә. Пли, Арыҫлан, кисерегеҙ мине. Егеттәр, беҙ ожмахта. Хур ҡыҙҙары йырлайҙар. Әйҙәгеҙ өҫтәлгә, тәмләргә. Шәп, йәмәғәт. Минең әйтер һүҙем бар. Ҡәҙерле дуҫтар, ауылдаштар, һеҙҙең менән осрашыу бик ҡыҙыҡлы һәм үҙенсәлекле һәм фәһемле булды. Шулай, шулай. Шуға ҡарамаҫтан, беҙ ныҡлы ғаилә дуҫтары булып ҡалырбыҙ тип ышанам. Дөрөҫ, дөрөҫ. Быны иһә һеҙҙең оло мөхәббәтегеҙ иҫбат итте. Әйҙәгеҙ, дуҫтар, ошо мөхәббәтте һаҡлап ҡалайыҡ, ҡәҙерен беләйек. Шулай. Донъя тотҡаһы булған Мөхәббәт. Әйҙәгеҙ әле пар күгәрсендәр тураһында йырлашып алайыҡ әле, беҙҙеке кеүек. Әйҙәгеҙ. Әйҙә булмаһа, әйҙә. Йән дуҫтар йыйылған ерҙә бер йырлап алһаң икән. Йән дуҫтар йыйылған ерҙә бер йырлап алһаң икән. Күгәрсен гөрләйҙер балаһын уйнатырға. Әлдә әле дуҫтарым бар күңелде йыуатырға. Күгәрсен гөрләйҙер балаһын уйнатырға. Әлдә әле дуҫтарым бар күңелде йыуатырға. Мин дә күгәрсен инем дә, мин дә күгәрсен инем. Мин дә күгәрсен инем дә, мин дә күгәрсен инем. Һауаларҙа осоп йөрөһәм, күреп һөйләшер инем. Һауаларҙа осоп йөрөһәм, күреп һөйләшер инем. Күгәрсен гөрләйҙер, яҙын көҙөн белмәйҙер. Беҙҙе дошмандар һөйләйҙер, ни күрәһен белмәйҙер. Күгәрсен гөрләйҙер, яҙын көҙөн белмәйҙер. Беҙҙе дошмандар һөйләйҙер, ни күрәһен белмәйҙер. Күгәрсен күктәрҙә лә, иркәм күңелем кемдәрҙә? Күк күгәрсен күктәрҙә лә, иркәм күңелем кемдәрҙә? Иркәм күңелем миндә булһа, килһен йома көндәрҙә. Иркәм күңелем миндә булһа, килһен йома көндәрҙә. Күгәрсен ояла, ояларым ояла. Күгәрсендәр кеүек гөрләп йәшәйексе донъяла. Күгәрсен ояла, ояларым ояла. Күгәрсендәр кеүек гөрләп йәшәйексе донъяла. Их, күңелле булып китте. Әйҙәгеҙ әле бер бейеп алайыҡ әле. Дөрөҫ, дөрөҫ. Әйҙә, Бүзәкәй, әйҙә. Әйҙә. Талы, талы, талы бөгөлөп тора. Талы, талы, талы бөгөлөп тора. Ана мине кәләш. Эх, ана мине кәләш. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Әллә кемдең кәләше, әллә баҫалаҡ уя. Эй, үҙем кәләшем. Ана, Опа, опа. Әйҙәгеҙ өҫтәл артына, кино бөттө.